Öncelikle herkese selamlar. Bugün bir karar aldık. Bugün köyümüzü tanıtacağız. Köyümüzün yaşlı insanları veya genç, yaşlı hiç fark etmez. Sizlere biraz da olsa hasret gidermenizi, özleminizi, gurbette olanlara herkese selamlar. Videoya geçebiliriz. Sayın yeğenlerim, dikkat ediniz. Ben de oralarda çok zamanlarda bir zaman çok geldim ama şimdi her şeyi terk ettim. Siz çok dikkat ediniz. Az bir zaman sonra siz de peşimden geliyorsunuz. Siz de benim gibi yatalık olursunuz, baharsınız. İnşallah olmazsınız da baharsın olursunuz. Ona göre dikkat edin. Gurbettekiler çok çok selam ederim size. Çok selam ederim. Ben hastayım. Ölü duramıyorum. Hastayım. Çok hastayım. Size de çok selamım var. Çok selam ederim. Gözlerinizden öperim. Çok selam ederim. Gözlerinizden de öperim. Konuş şimdi. Kime yolluyorsun gurbettekilere? Herkese mi? Evet, bizim köyün Bütün insanlarına. Aileye. Evet. Aile. Komşulara, dayıların, amcaların, herkese gurbetteki pekse atacaksın değil mi? Gurbetteki kayınçılarıma, Ünal'a, ondan sonra Mehmet'e, Göztepe'deki, Kıraç'taki eniştem Dursun'a, kardeşim Fatma'ya, yeğenim Havva'ya, Ağrı'daki kızıma, Kevser'e, damat Hasan'a, Niğde'deki kızım Çok güzel. Kezban'a, Damat Halime de. damat Ali Taş. Sen buraya gelsene var, oraya niye gidiyorsun? Görüyor musun? Röportaj Sen yapalım. görüyorsun, iyi görünüyorsun. Güzel konuş. Evet. Söyle konuş. sen de konuşacaksın. İyi baba konuşacağım. Konuş, iyi konuş ha. Yasmayın. Ondan sonra akrabalarım Kıraç'ta bulunan Çavuşoğlu Mehmet, Ziya Yılmaz, Mahmut Sarıbaş, ondan sonra Mevlüt, Muhammed, Ahmet, Hangi Daha sayacaksın? kim Say bizimle hepsine Çavuşoğulları çok seviyorum. Çok iyi komşularımızdı köyden. Karaköy'den komşularımız hem. Anasını babası öldü. Rahmetle anıyorum anasını babasını. Allah mekanlarını cennet etsin onların. Abi. Çok iyi bir komşularımızdı onların. Üstüne gelen kardeşi geçen gün Ramazan Polat öldü. O da rahmet etsin Allah'ım. Mekanını cennet etsin. Çok iyi bir komşumuzdu bu da, arkadaşımızdı. Hanımına kızına başsağlığı diliyorum. İşte Bu şekilde. Kabadaş'ta karıyla beraber yaşıyor burada. Allah'ım ömrümüzü ne zamana kadar uzattıysa o zamana kadar yaşayacağız. Komşularımızdan Allah razı olsun. Hepsinden memnunuz. Faruk yani burada işte böyle. Hayat Tamam, böyle işte. sözü teyzeme bırakırız o zaman. Evet. Teyze biraz da sen şey yap. Sözüm bırakıyorum. Biraz da benim hanıma bırakıyorum. Hanım konuşsun. Ben de konuşacağım işte bütün ailemize çok çok selam ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum bunlara. Ne diyeyim taklayayım. Herkese hep selam diyorum ben ne diyeyim takla. Sevgiyle Herkese sevgiyi, saygıyla anıyoruz. Kucak dolu selamlar veriyoruz. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Evet, öncelikle herkese selamlar. Buradan gurbetteki saygıdeğer abilerimize, saygıdeğer bizden büyük olan kişilere çok çok selamlar söylüyoruz. Memlekete gelemiyorlar. Biz de onlar için böyle bir video çekmeyi düşünmüştük. Ellerinden öperim herkesin. Mevlüt abimizin, Mesut abimizin, diğer
Bir de Cavit abimizin. Yani çok çok selam söylüyoruz herkese. İşte böyle biz ava falan gidiyoruz buralarda tek başımıza. İşte Ramazan, Faruk, Sercan falan. Yani böyle şeyler yapıyoruz. Bazen atış yapıyoruz şeyler. Furkan şurada kuş var, öldür onu. Mesela Kuş değil. şöyle bir Ceylan telini atarsın sonra. böyle atışlar yapıyoruz işte. Yani bizim de böyle vaktimiz geçiyor buralarda. Bazen domuz avına çıkıyoruz. Bazen işte böyle kuş avına falan çıkıyoruz. Çok çok herkese selamlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Yeğenlerimizi sesimizi çekmeye gelmişler. İstanbul'da seyreden torunlarıma, oğullarıma hepsine selam ederim. Gözlerinden öperim. Bu bir hatıra olaraktan bakarız. Gelinleri söylemiyor. Gelinlere de selam ediyorum. Onları ayırır mıyım? Onlara da selam ediyorum. Gözlerinden öperim hepsini. İşte böyle. Yavrularım, Allah sizi sevdiğinize kavuştursun. Amin. Allah nasiplerinizi bol versin. Amin. Allah güzel bir kız nasip eylesin size. Amin. Başka daha ne diyeyim? En güzel. Hay bir de hayırlısından versin Allah'ım. Hayırlısından Yaradan versin ama Allah'ım. Hayırlısından versin. Hayırlısından versin. Evet. Allah. Hoş geldin oğlum, safa geldin. Hoş bulduk emmiciğim. Hoş geldiniz. Sabah Nasılsınız, geldiniz. iyi misiniz? İyiyiz Siz Allah'a de- şükür. Sizleri sormalı. Biz de görüyorsunuz işte, böyle karı koca, kışa elemete yiyip içip kalkıyor. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Sağlığımız yerinde. Çok şükürler olsun. Bugünler Allah acılar görsetmesin. Amin. Çoluğuma, çocuklarıma, oğullarıma, gelinlerime, torunlarıma, kızlarıma ne kadar akrabam varsa hepsine selam ederim. Selam ederim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Ne kadar akrabam varsa hepsine selam ederim. Allah nasiplerini, rızıklarını bol versin. Allah kimselere muhtaç etmesin. Allah'ın kaza, bela görsetmesin. Allah'ım hayırlısıyla versin. Ne verirse hayırlısıyla versin. İşte koca armına barba buralarda ufak ufak yaşıyor. Geçiniyor. Gelip gidiyor. Ne yapalım? Kar yağıyor işte. Böyle yine gidiyor işte. Dünya işi böyle kurulmuş. Böyle gitmiş. Görüyorsunuz yani. Her gün yani cenaze. Her gün cenaze. Cenazemize gidiyor. Camimize gidiyor. Cumamıza gidiyor. Çok şükürler olsun. Allah sizden razı olsun. Allah'ım sizi hayırlısıyla hayırlı evlat nasip eylesin. Bak gözünüz görüyor. Allah'ım nasip eylesin. Allah razı olsun. Yeter. Yeter. Sen